Bainhira liurai boot Tibériu ukun besik tinan 15 ona iha Roma, Pónsiu Pilatus mak governadór iha provínsia Judeia, i Herodes ukun iha Galileia. Iha tinan ida-ne'e, Zacarias nia oan João hela iha rai-fuik maran, i Na'i Maromak hato'o lia-menon ba nia iha ne'ebá. Entaun, João bá iha fatin-fatin besik moto Jordaun hodi fó-hatene ba povu dehan: Hakribi ona imi-nia sala hodi mai sarani, para Na'i Maromak hamoos imi-nia sala. Uluk liu, Maromak nia profeta Isaías hakerek ona kona-ba João dehan: Iha ema ida fó sai ho lian maka'as iha rai-fuik maran dehan: Imi tenke hadi'a dalan para simu imi-nia Na'i mai, halo loos dalan para nia la'o tuir. Tate-rai iha foho-foho nia leet halo tetuk, ke foho hotu-hotu halo tetuk hanesan. Halo loos dalan ne'ebé kleur, halo kabeer dalan ne'ebé aat. Para ema hotu-hotu iha mundu bele haree ema ne'ebé Maromak haruka mai atu salva sira. Hei, samea nia oan! Maromak atu kastigu ona imi. Imi hanoin atu sarani para sees an husi kastigu ne'e ka? Keta hanoin, imi loos ona, tanba imi Abraão nia jerasaun. Lae, fatuk sira-ne'e mós, Maromak bele halo sai Abraão nia jerasaun. Imi-nia hahalok tenke di'ak hodi hatudu katak imi husik duni imi-nia sala. Maromak hanesan to'os-na'in ne'ebé kaer hela baliun atu tesi ona ai-hun. Ai-hun hotu-hotu ne'ebé la fó fuan di'ak, nia sei tesi tiha hodi soe ba ahi laran. Entaun ami tenke halo saida? Se ó iha faru-tahan rua, fó ida ba ema ne'ebé la iha. Se ó iha hahán, fahe mós ba ema ne'ebé la iha. Iha mós kobradór impostu balu mai atu sarani. Mestre, ami tenke halo saida? Labele husu impostu liu fali governu haruka. Ami tenke halo saida? Labele obriga ema fó osan ba imi. Labele dumatak ema. Saláriu ne'ebé imi simu, natoon ona. Ema hotu-hotu iha ne'ebá laran metin katak buat di'ak ruma atu mosu. Sira hanoin dehan: Keta halo be João ne'e mak Kristu, ida ne'ebé Maromak promete atu haruka mai. Maibé João hatete ba sira hotu: Ha'u sarani imi hodi bee de'it. Maibé ema ida boot liu ha'u sei mai. Atu kore de'it nia sandálias talin mós ha'u la serve. Nia sei fó Espíritu Santu ba imi. Ne'e hanesan nia sarani imi hodi ahi para hamoos imi. Nia hanesan natar-na'in ne'ebé prontu ona atu haketak hare-isin ho hare-kulit mamuk. Hare-isin nia sei rai didi'ak, kulit mamuk nia sei soe tiha ba ahi. Molok João tama komarka, iha loron ida nia fó sarani ema barak, nia mós fó sarani Jesus. Sarani tiha, Jesus halo hela orasaun. Lalehan nakloke i Maromak nia Espíritu Santu tun ba nia, haree ba hanesan manu-pombu ida. Depois lian ida husi lalehan hatete: Ó mak ha'u-nia Oan doben, Ó halo ha'u-nia laran haksolok tebetebes. Ikusmai, João kritika liurai Herodes, tanba nia hadau nia alin rasik nia feen Herodias hodi kaben fali ho nia. João mós fó sala ba nia hahalok aat seluk-seluk tan. Maibé Herodes halo buat aat liután, nia haruka kaer João hatama ba komarka. Bainhira Jesus komesa hala'o Na'i Maromak nia servisu, nia tinan maizumenus 30. Ema koñese nia nu'udar José nia oan. José nia beiala sira mak hanesan tuirmai ne'e. José nia aman Eli, Eli nia aman Matat, Matat nia aman Levi. Peres nia aman Judá, Judá nia aman Jacó, Jacó nia aman Isaac, Isaac nia aman Abraão, Abraão nia aman Tera, Tera nia aman Naor, Kenan nia aman Enos, Enos nia aman Set, Set nia aman Adão, Adão aman Maromak mak halo. Sarani hotu tiha, Jesus husik mota Jordão. Espíritu Santu domina nia i lori nia ba iha rai-fuik maran. Iha ne'ebá, diabu nia boot koko Jesus durante loron 40 atu halo nia monu ba sala. Iha tempu ne'e tomak, Jesus la han buat ida, to'o nia hamlaha atu mate. Depois diabu nia boot dehan ba nia: Se ó Maromak nia Oan duni, haruka fatuk ne'e sai paun. Iha livru sagradu hakerek: Ema kriatura la'ós moris husi hahán de'it. Depois diabu nia boot lori Jesus sa'e ba iha fatin aas ida, i hatudu kedas ba Jesus nasaun hotu-hotu iha mundu tomak. Ha'u sei fó kbiit ba ó para ukun nasaun sira-ne'e hotu, i sei fó sira-nia rikusoin hotu ba ó. Tanba buat sira-ne'e hotu ha'u-nian ona. Ha'u fó hotu ba ó, naran katak ó hakne'ak hodi adora ha'u. Iha livru sagradu haruka ema hotu-hotu nune'e: Ó tenke adora Maromak ó-nia Na'i, i serbí mak nia de'it. Depois diabu nia boot lori Jesus ba iha sidade Jerusalém, i lori nia bá hamriik iha uma-kreda boot nia tutun. Se ó Maromak nia Oan duni, soe an tun ba rai. Tanba iha livru sagradu hakerek dehan: Na'i Maromak sei haruka nia anju sira mai kuidadu ó. Sira sei tane ó, atu ó-nia ain labele kona fatuk. Iha livru sagradu mós, bandu ema dehan: Labele koko Maromak ó-nia Na'i. Ho nune'e diabu nia boot koko Jesus ho dalan oioin de'it. Hotu tiha diabu husik lai Jesus hodi hein fali tempu di'ak para koko tan.